el momento que me quitan la capota y Juan Peláez al frente me dice, es una broma. Yo lo único que pensaba todo el tiempo era, ojalá ellos estén bien. ¿Sí? Ellos no se merecen lo que nos está pasando a nosotros porque es culpa nuestra. Todo eso pensando con un revólver en la cabeza, ¿no? Ok. En el momento que me quitan la capota y Juan Peláez al frente me dice, es una broma. O sea, lo que pensé es, ¿ya qué? Ya que me digan que esto es una broma, no quita nada de lo que ya viví. Sí, o sea, fue como, menos mal, lo estoy bien, no me va a pasar nada, menos mal fue una broma, pero fue como lo que yo sentí, lo Pero que yo está- vi. Es que es un secuestro. No, pero Es pensar no es en lo que me van a mismo. poner una pistola en la cabeza que te dicen, te vamos a matar. Y lo único que uno piensa es, máteme. Ya no quiero, ya esto no me interesa, la vida no me interesa ya. Pero para mí fue de verdad.